acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi-yam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d ussan i yezdeɣ wul-iw. D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi-yam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d ussan i yezdeɣ wul-iw. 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 Ma nuɣal-d, a Ǧaɛfer, ar leqdic, amek i tettheggiḍ tisfifin-ik, nwala d akken yettili ama d baba-k, ama d atmaten-ik, tella daɣen weltma-k, yal wa d acu ixeddem. Donc, d tawacult anda meḥsub des artistes irkelli finalement. Acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ akka, meḥsub, amek i txeddmem akka d tawacult s lekmal bac ad d-tessufɣem akka tisfifin-agi? D ṣṣeḥ, ayen nxeddem, c'est travail familial et travail d'équipe en même temps. Ccɣel, nekkini, ma xedmeɣ tasfift, xeddmeɣ la musique, yettawiɣ-d les thèmes yid-s. Après, xeddmeɣ-ten nekk d baba. Xeddmeɣ-ten, ssefhameɣ-as d acu i bɣiɣ, tikwal ketbeɣ même des phrases akka bac ad ifhem d acu i d-qesdeɣ, et cetera. Nekteb ensemble. Ensuite, les traductions. Les traductions, d gma Ṭariq i ixeddmen les traductions ɣer trumit. Ma d weltma, Ḥayat, txeddem la conception les jaquettes, am les sites-nneɣ, ama d le site-inu, ama d le site n baba, d nettat i ten-ixedmen. Au même temps, weltma, c'est une photographe et artiste peintre. Ṭariq issufeɣ-d, il y a pas longtemps, issufeɣ-d taktabt, il est écrivain en même temps, isem-is Le Petit Prodige. U daɣen yessufeɣ-d ula d netta un CD i d-iffɣen waḥed 15 n yum ayagi. Voilà, et tawacult vraiment inaẓuren. Nxeddem, voilà, c'est un travail familial. Nḥemmel annect-agi, nxeddem-it seg wul, u ḍmaɣ ayen i nxeddem ad yeɛǧeb aṭas n lɣaci. Dɣa meḥsub kan mi d-thedreḍ akkagi, dɣa Dda Lewnis akk deg wayagi ma iwali arraw-is akkagi tebɛen-d abrid, xas ulamma mačči direct neɣ indirect, meḥsub d abrid quand même n tẓuri. Amek i t-yettɛici? Est-ce que Ccɣel, nekkni tellement nekker-d, nniɣ-am, di lmilieu-nni, yuɣal-aɣ, c'est une évidence, c'est naturel, c'est nxeddem, ccɣel, mkul yiwen la tâche-ines. Mkul yiwen la tâche-ines, yettban dès le départ. Ad tt-yesdum Rebbi. Donc, nezmer ad nini vous êtes complémentaires. Kul yiwen d acu ad d-yawi taḥjurt-is, mbeɛd ad tesbeddem ar taggara ayen akken ad d-yeffeɣ. Un travail d'équipe, c'est important. Qqaren yiwen ufus ur yekkat ara. Ɣef annect-agi yelha akka. Da, awen-iniɣ ad tt-yesdum Rebbi, ncallah, d ayen igerrzen, yelha. Donc, à l'image n twacult Ṭawes Ɛemruc irkelli, c'est bien de voir akkagi, llant twaculin deg i xeddmen akkagi, aṭas yid-sen, meḥsub kul yiwen tebɛen-d akka di tẓuri. Imi, voilà, taqbaylit ass-agi, idles-nneɣ yeḥwaǧ akkagi leqdic am agi. Dɣa ma nuɣal-d kan ar Ǧaɛfer Ayt Mengellat, anti tiswiɛin, meḥsub, ideg yettḥussu iman-is à l'aise ad iruḥ akka, dɣa ad yekrayi, ad yesnulfu, ama d aẓawan, ama, est-ce que yesɛa, d ṣṣbeḥ, d taṣebḥit, neɣ deg yiḍ, neɣ amek i k-d-tettas l'inspiration, meḥsub d anwa lweqt aṭas? Lweqt ulac, ulac lweqt, tettas-d akka, tikwal, nekkini tikwal ttḥettimeɣ-tt ma iliɣ, comme xedmeɣ aṭas les musiques, les films, et les pièces théâtrales, dinna ula ur zmireɣ ara ad rǧuɣ l'inspiration ad truḥ, xaṭer ma iliɣ akken ilaq la musique en 15 jours ad tt-id-xedmeḍ, ilaq ad ḥettmeɣ iman-iw, ilaq ad forsiɣ iman-iw bac ad tt-xedmeɣ. Ccɣel, c'est une technique. C'est une technique. Mani yezmer ḥal tura nekk l'émission-agi ad teffeɣ, balak uqbel ad rekbeɣ ar ṭumubil ad d-tas une musique. Ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ ccɣel, ttasent-d melmi sent-ihwa. Annect-agi, on peut pas l'expliquer. D'accord. Dɣa tezwareḍ-iyi-d, justement, xaṭer yella yiwen usteqsi nqal-ak tinni, justement, Ǧaɛfar Ayt Mengellat ur yexdim ara kan i tezlatin, imi txedmeḍ, justement, ama d les musiques pour des films, des pièces de théâtre, ama d-iɛeddan sur la télévision, dɣa waqila algérienne, di Remḍan, ama. Les séries. Dɣa amek i meḥsub i d-ttilin akkagi asuter, amek meḥsub armi tessawḍeḍ, tesɛiḍ akkagi des commandes, meḥsub akkagi, justement, i leqdic-agi? Ssawalen-iyi-d ahat, balak axaṭer yeɛjeb-iten ayen i xeddmeɣ, ssawalen-iyi-d, c'est tant mieux. Ah bah oui. D ṣṣeḥ, xedmeɣ les deux séries, xedmeɣ un film, les séries ixef yettrun, Ttejra n lluz akked Ixef n lehna, un film Baba Muḥ, akked les pièces théâtrales avec Ḥusin Harun, avec Sonia, aṭas les pièces. Voilà, wagi d ayen i m-d-nniɣ mi lliɣ meẓẓiyeɣ, d ayen i ssarameɣ uqbel ad bduɣ ccna. Ça fait plaisir. Yelha albaɛḍ ma yaweḍ ar lebɣi-s. Est-ce que dɣa, axaṭer ma waliɣ, ad nuɣal txedmeḍ kra les clips, ttwaliɣ d akken tleɛbeḍ dinna, am, il y a une mise en scène, ma tebɣiḍ, et tout. Est-ce que ulac akka tikti deffir, Ǧaɛfar ur yesɛi ara ahat akka lebɣi yiwwas ad ixdem le cinéma, neɣ? Aṭas i yi-d-isawlen, aṭas les réalisateurs i yi-d-isawlen pour le cinéma. Kini déjà qqareɣ-asen rǧut ad srekdeɣ mliḥ iman-iw deg wayen i la xeddmeɣ akka tura, di ccna, di la musique. Si kini yiwwas ma yella, ur ẓriɣ ara, ccɣel, mais, D asir, meḥsub ulac akka aḥulfu, meḥsub ulac, ur tesɛiḍ ara akka un penchant ar le grand écran, neɣ? Nekk le grand écran ḥemmleɣ le cinéma. Ḥemmleɣ le cinéma, d'ailleurs, même les clips i xedmeɣ, ccɣel, ur qqareɣ ara ttekkiɣ deg-sen. Il y a une mise en scène, mais quand même, on voit qu'il y a, mačči kan d ccna, il y a vraiment ayen yeddan yid-s yecbeḥ. Dɣa d ayen ay yefken meḥsub tikti, ad as-tiniḍ ammer ahat. Xaṭer le réalisateur i ixeddmen les clips-inu, ttemsefhameɣ mliḥ yid-s, wagi d Ḥakim Raḥim. Yeẓwer mliḥ, mliḥ. Yecbeḥ, justement, yecbeḥ d acu txeddmeḍ. Yeḥrec, ixeddem, ccɣel, yettruẓ aqerru-s i wakken ad ixdem ayen zeddigen. U daɣen nekkini, xaṭer ḥemmleɣ aṭas le cinéma, ẓriɣ d acu i bɣiɣ. Ẓriɣ d acu i bɣiɣ à l'avance, ifehhem au départ d acu i ttnadiɣ. Si kan à chaque fois nɣelli-d, nettemsefham f ayen nxeddem. D'accord. Tanemmirt. Dɣa ur ẓriɣ ara kan ma yella wawal i tebɣiḍ akka ad d-ternuḍ ɣef leqdic uqbel ad nɛeddi, xaṭer sɛiɣ yiwen usteqsi, imi baba-k tikli ad d-yas. Est-ce que yella wawal uqbel akkagi, meḥsub ad d-ternuḍ akka ɣef Ǧaɛfar Ayt Mengellat, leqdic, est-ce que tesɛiḍ akkagi isenfaren, meḥsub des projets ar zdat, meḥsub un autre album, ulamma melmi kan i d-yeffeɣ yiwen? Am iniɣ ṣṣeḥ, uqbel ad ɛeddiɣ, bɣiɣ kan ad d-hedreɣ ɣef, axaṭer généralement, ma chanteur ma yexdem tameɣra yettawi-d les musiciens-ines. Nekk ɣer dagi ar Montréal ur d-wwiɣ ara les musiciens-inu. Meɛni ufiɣ-d Rafiq, yexdem, voilà, yexdem yiwen n ccɣel, ceggɛeɣ-as-d le travail syahi. Wwḍeɣ-d ar dagi, ufiɣ lxedma i yexdem tessefreḥ-iyi mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, uqbel ad nruḥ ar dagi ad nexdem l'émission-agi, nexdem les répétitions yid-s. Ad t-cekkreɣ aṭas, aṭas, axaṭer yesnefsusi taɛkumt fell-ak. Aṭas, aṭas, ad t-cekkreɣ aṭas, aṭas, ama d netta, ama d les musiciens, ama d l'équipe yakk i la yettheggin tameɣra-agi, am iniɣ ṣṣeḥ, franchement, j'ai reçu un accueil très, très chaleureux. Dɣa nefreḥ-ak ula d nekkni dɣa. Imi, voilà, i d-tusiḍ axaṭer c'est important. Acennay yelha ad yili meḥsub à l'aise uqbel ad yali sur scène, bac ad yili justement, ad yefk yakk ayen umi yezmer akken ad yefk tameɣra igerrzen. Bɣiɣ kan ad d-siwleɣ tura i Fawzi At Ḥmed n tesbeddit Tiregwa. Donc, am akken-nni tuɣem tannumi, Tiregwa, la fondation, donc tisbeddit, tezga terra tajmilt i yinaẓuren i d-yettasen ar dagi, ar Kanada. Donc, ass-agi dɣa ur txalef ara si leɛwayed-is, imi bɣan ad as-rren tajmilt i Ǧaɛfer Ayt Mangellat. Donc, Fawzi At Ḥmed. Azul a Fawzi, voilà. Ça va ? Bien. Ad d-iniɣ yiwen. Azul fell-awen. Donc, nsers wagi lqaɛa. Yal ma d-yas yiwen akka unaẓur ɣer-neɣ, neɣ d argaz n tmusni, tasbeddit Tiregwa ur tettaǧǧa ara ad iruḥ kan akkagi ifassen-is d ilmawen. I daɣen, d tagnit ad s-nerr tajmilt, ad s-nini tanemmirt imi d-terziḍ ɣer-neɣ, dɣa ma yella akkagi d ilemẓi. Am Ǧaɛfer Ayt Mengellat, ass-agi d nnuba-k, newwi-ak-d tarzeft, maɛlic ad tt-teṭṭfeḍ? Bien sûr, voilà. Aha. Donc, un buste n Yugurten, i yexdem conception Madɣis Umaḍi, d yiwen n umeddakel-nneɣ d alibi. Donc, tagi daɣen akkin. Tura ilaq-ak ufus n tuswi s tlata waqil. Et puis, wayeḍ-nni. Donc, tagi, a Ǧaɛfer, ad k-id-serseɣ kan akka uqbel ad nsalam. Donc, wagi, d asenǧeq imaziɣen. Ad as-nsiwel i Mass Racid Ulebsir. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Rziɣ-d ɣur-wen aragi, gwaɛwen-d rriḥa n tmurt. Ufiɣ-d ayaziɛen dagi d tamurt n Leqbayel, mačči dihin ɣur-neɣ. Iḍelli nemmeslay mliḥ s teqbaylit, ɣef teqbaylit. Ferḥeɣ mliḥ, iwacu? Axaṭer arrac-nwen imecṭaḥ, ufiɣ-ten-id sselmadem-asen taqbaylit, heddren taqbaylit, fehmen taqbaylit, mazal-iten d Leqbayel. Ukiɣ-d iḍelli, mmektaɣ-d belli ayaziɛen n tamurt n Leqbayel mačči d idurar kan neɣ d tudrin, lameɛna deg ddunit akk, deg umaḍal, le monde est un petit village, ddunit tura d yiwet taddart, ilaq-aɣ ad nesɛu axxam daxel taddart-agi, axxam n Leqbayel. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ ussan-agi, ass-agi iɛreḍ-iyi-d yiwen ččiɣ deg uxxam-is, ɛellen-iyi-d ifelfel, leḥmis, seksu, taḥbult n lexliɛ, tabazint, tikerbabin. Ufiɣ-d iman-iw ayaziɛen deg tmurt n Leqbayel i lliɣ. Mazal-aɣ ass-a, mazal-aɣ azekka, d Leqbayel i nella, d Leqbayel ad nili, akken i llan lejdud-nneɣ. Bɣiɣ ad ken-d-smektiɣ, wigad ur yeẓrin ara, belli lejdud-nneɣ imezwura, d nutni i d-isnulfan le roman, le premier roman du monde, d nekkni i t-id-ixedmen, le premier calendrier du monde, d nekkni i t-id-ixedmen, la bande dessinée, les gravures rupestres, d nekkni i t-id-ixedmen, le théâtre, d nekkni i t-id-ixedmen, les premiers voyages i d-iruḥen, wid asmi d-iruḥ Christophe Colomb, yufa-d l'Amérique, d les Berbères i s-d-ixedmen lbabur, i t-id-iwwin ar dagi, d nutni i s-imlan abrid. Lejdud-nneɣ d leɣwal, d iwaɣezniwen, ḥader ad tettum lejdud-nwen, ḥader ad tettum tajaddit, nekkni d Leqbayel! Ǧaɛfer Selleɛkak, s yisem-is, ass n lǧemɛa iɛeddan, nemlal nekk yid-s deg tmesrifegt, deg l'avion. Imi d-ners deg l'aéroport, nnan-d wagi d Ǧaɛfer Ayt Mangellat, nniɣ-as nekkini ssneɣ kan Lewnis d aḥbib-iw, ma d wagi ǧǧiɣ-t d aqcic amecṭuḥ, tura yuɣal kter Lewnis, yuɣal netta d aɛlayan fell-aneɣ tura dagi. Ɛeslama-k a Ǧaɛfer. Meɛni xir ad tsekkim, ha? Ad ttekleɣ fell-awen. Shel, shel. Aṭas i iḥemmlen Zawiya, non? Ṣṣellaḥ, mais rien à voir avec la religion, mais bon. Ṣṣellaḥ, akka, akka. Mais ula d ṣṣellaḥ-nneɣ, terqa-s ccada ula di tmurt. Ad ttekleɣ fell-awen. Ad ttekleɣ, non, teɛyam, non, c'est pas ça. Non. Ad ttekleɣ fell-awen. Ad ttekleɣ fell-awen. Ay Ɛetman. Ger n wakked mi nettkel, wa d ijebbed wa ikellem. Kul wamek ɣa tt-id-inawel, lliɣ nsewwa nesḥissef. Ula ma d-awen-d-siwel, ɣa ṣṣaliḥin qbel ad nekref. Ɣa ṣṣaliḥin mkul amkan. Ḍaɣ tfidi s iɣes. Ur d-gul ttwabu i t-yesɛan. Wa yeɛqil tagmat. I tekfa tedyant yellan. Tella tayeḍ ad nesseɣres. Nesɛef nesserd s wurfan. Ula d wur nexdim yumes. I tekfa tedyant yellan. Tella tayeḍ ad nesseɣres. Nesɛef nesserd s wurfan. Ula d wur nexdim yumes. Ay guraɣ-d kra lberhan. Ma tsemmer ma teffeɣ yes. Ɣiwlet ma iɛedda lawan. Teǧǧa-yaɣ ijifer tmes. Lxetyar gar bu ikurdan. Neɣ aɛekkaz ad t-yeḥrem. Yuysa-d ṣṣekm n wussan. Ma d les projets yesɛa, nekkini, abrid-agi, tameɣra-agi di Montréal, ad kfuɣ yes, axaṭer au départ xedmeɣ une tournée ama di tmurt, ama di Fransa. Ad kfuɣ s tmeɣra-agi di Montréal. Ensuite, ad d-lhuɣ d les 50 ans n baba. Xaṭer 2017, nekkini, je vais la consacrer i tejmilt, i les 50 ans n baba, aṭas n ccɣel i yellan, aṭas n tmeɣriwin. Voilà, ḍemɛeɣ timeɣriwin ay ɛeddin akken ilaq, u ttmenniɣ-as i baba teɣzi n leɛmer. Nettmenni-as akk i Dda Lewnis. Dɣa imi d-thedreḍ akka ɣef tejmilin, dɣa yiwet di tejmilin ad d-tili dagi di Montréal deg waggur n yebrir. Ad tili. Amek la tt-tettheggim? Nekkni déjà aql-aɣ ar dinna, nḥar melmi ad d-yaweḍ wass-nni. Donc, amek i tettheggim tajmilt, axaṭer 50 iseggasen d amecwar, c'est toute une vie. Yella-d lqerḥ, yella-d lferḥ, yella-d waṭas di 50 iseggasen, aṭas. Donc, amek tettheggim akka tadyant yecban akka, tajmilt yecban tagi, abada yiwen urgaz akka am Lewnis Ayt Mengellat? Bac ad m-d-iniɣ d acu i la nettheggi arkul, f wagi la m-d-iniɣ, la nettheggi, meɛni mazal ur nekfi ara aheggi-nni, axaṭer aṭas n ccɣel i yellan. Meɛni tameɣra tili, ayen i nhegga zeɛma yewjed, d la date. La date, le 28 avril 2017. Dagi, la date tvalidé dayen, di la salle l'Olympia. L'Olympia. Meɛni ayen ara nheggi, ayen ara nexdem akk ass-nni, aql-aɣ ad t-nettheggi cwiṭ cwiṭ, u ḍemɛeɣ d ayen ay yeɛǧeb lɣaci, ama dagi di Montréal, ama anda nniḍen. Ama yiwet dɣa di yennayer, waqila di Paris. Di Zénith, le 15 janvier. Voilà. Ad tili même tmeɣra nniḍen daɣen importante di Lezzayer, di la Coupole. Uqbel neɣ umbeɛd? Mbeɛd. Mbeɛd, amezwaru sidi 2017-agi, d Zénith, le 15 janvier. Ensuite, entre les galas-agi importants, ad ilin tmeɣriwin nniḍen, voilà. Kemmlen waman ad ddun, obligé. Voilà. D'accord. Tanemmirt. Acu ad aɣ-d-ternuḍ akka d awal n taggara, a Ǧaɛfer? Awal n taggara, nekk ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-ruḥeɣ ar dagi ar Montréal. Nniɣ-am ḍemɛeɣ tameɣra ad tɛeddi, ad ɛejbeɣ lɣaci. Wa sen-teɛjeb, wa sen-yeɛjeb ayen i sen-nhegga akkagi. U tikkelt tamezwarut ḍemɛeɣ, mačči tikkelt taneggarut. Voilà, u tanemmirt imi d-nemlal akkagi nexdem l'émission-agi. Ǧaɛfer, ula d nekk ad k-iniɣ tanemmirt imi d-terriḍ i tinnubga-nneɣ, ula d nekkni d ayen i nessaram d akken tameɣra n wass n ssebt ad tɛeddi akken ilaq. U ssarameɣ ad d-ilint tiyaḍ, ad d-tuɣaleḍ deg waṭas n tikkal nniḍen sya ar zdat. Tanemmirt, nessaram-ak ulac aɣilif ar tikkelt nniḍen. Wid i ɣ-d-itebɛen akkagi, ad wen-iniɣ ula d kunwi tanemmirt, ad awen-fkeɣ ttiɛad di tedwilt nniḍen akked yinebgawen nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Teqḍeɛ tgelzimt yeɛfes. Ayetma ṣeggmet annaɣ. Iɣer-nneɣ ad tt-id-nessali. Shertay imenduyar. Ṣṣellaḥ ad ten-id-nessali. Hey! D acu akka i nesɛa win lweṛt i ɣ-d-ǧǧan yerka? Lweṛt n wid i t-yewwin ur d-teǧǧi teṛbut tekfa. D ayen d-nnan ad yinin d ass ad ttɛawaden yeḥfa. Ṣṣaliḥ n tmurt-agi, ansi d-tekka deɛwessu? Ma teǧǧam-tt-id kan kenwi, kkset ccedda. Ay la tekkat si Ṛebbi, ad t-nɣaḍ ad aɣ-yeɛfu. Ad nesɛa-tt deg wul nekni, ur neẓra ara nekk ad nekfu. D tamurt i d aɣ-yugin, ur aɣ-nerra ad nenfu. Tamurt nniḍen aɣ-yawin, ad teqqel deg-neɣ teɛyu. Imi nettawi leɛwin, ayen akk i nebɣa aɣ-yettu. Neḍḥa-d tezzi kan din, ur nettal ur nettrusu. Waqil ula d ṣṣaliḥin ur ẓrin s anga tleḥḥu. Ayetma nefrut urar, kul yiwen ad yeṭṭef abrid-is. Susmet ay imenduyar, ṣṣellaḥ d medden idis.